Ntau hei, Ho Hoi Men Society, Saint Gabriel Catholic Church, Gaidimjang ruina laalou kan the. Nuh gaymei tuang, khwan gaymei ruina aniu tuang guest of honour tei zingthuan riulou kan the. Kumna ntau thu, mei lapmei, friction of fire ta kaganv guang laalou nuh the. Ready swlou kan ni thei, ntau hei mei rapmei tuang taanv tei guangna talou tho. Mei rap khang chamdalou mak ge tei. Mei rapmei tuang taanv tei, mei ta rap thaulou kan ni thei, aniu tuang Jubilee tuang chairman ruina mei ta silou puni. Kum kan ni thei, aniu tuang Father Hingba Michael SDB Parish Priest, Saint John Bosco Parish Khoupum, kamei rui ribbon cutting tei swlou puni. Kumna hall tei tagut puni. Mei tei rap thau the. Mei tei suang thau puni the. Tau hei katung bam the, katung bam the. Suang thau the, mei suan tow kan the. Kumna Jubilee tuang kase Ngaidai tuang Jubilee tuang chairman kamei tei mei buang tei silana, mei suan towna sin bam the. Kumna tau thu, mathang da khou. Now I invite Father Hingba Michael to share a short prayer for the dedication of the hall and the ribbon cutting. Kalum di khou, cross lun. Poubauhmei ravsuai. God, our loving Father, we praise and thank you this evening. You have brought us here as we are going to begin this great event, the event of Golden Jubilee of Saint Gabriel Church, Gaidinzang Part 1. We thank you, we praise you this evening. And with a grateful heart, we dedicate this hall into your loving hands. We pray that all the activities that may be taking place in this hall be blessed abundantly. May all of us experience peace, joy, happiness, unity in this hall. And may you continue to bless the people who celebrate the Jubilee, the Golden Jubilee. Bless all those who are going to enter in this hall. Bless them abundantly. We make this prayer through Christ our Lord. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou diu. Ngamv thuimeipu Ravguangc rui nangniw ta suaihiamlou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Holy water. Ntau thu aniu Jubilee Hall gut nimei tuang duan tei, aniu tuang Reverend Father Hingba Michael, Parish Priest, Khoupum Saint John Bosco kamei rui ribbon cutting tuang taanv tei talou puni the. Aniu tuang guest of honour akhatni fathers nunc guay tei follow swlou tho. Father ruina huna talou puni, mathangc khou mei sinmei ruina gulou puni, mathangc da khou public mei nunc guay mathangc mathangc kumna gutna kabam khou tei rim rimna dungclou khang e. Mei hei chau towlou kan the, kumna hall tei gaanv panu the tuang luan tei kumna tichiloumei tuang the. Gaanvmei tuang riu ruina padikmei tuang, bumaengh towloumei tuang kailuangc sw, bumaengh towloumei tuang ravchap sw, bumaengh towloumei tuang meicpum kathuicna khou chwncham lungchammei, chuzaenghmei, neihla zaenggaymei, kuaklou thaymei, akhaeng saekmei pumtan naimei tei sw kan di o twmei, Pu Ravguangc zanc khou rui meic guayna ta chaengthuan rimei tuang the. Kumna tau thu aniu tuang guest of honour, akhatni aniu tuang parish priest, fathers nunc guay, sisters nunc guay tei mata khat bam laalou kan ni the, aniu meic guayna thau dinglou nuh e, meic guayna thau dinglou khou, aniu bam laalou kan ni the, meic guayna thau dinglou khou. Mi tang da kan ni the, unfurling of the flag along with the theme song, led by Sir Ganreipou Gangmei IRS, Director, Government of India. Flag tuang kakaipouc tei guanglou o, thau ruina sw nimei tuang cho. Khatni theme song ta tian ready swlou pu. Theme song tei kahowlou nuh the. Dais khou tei kudungclou tho, Fathers nunc guay kan kudungclou nuh de. It is a great pleasure. We are wishing you, our sisters, to please come to the stage and take your seat. Aniu guay tuang welcoming service tei kahowpui theilayna, opening prayer tei kaganv gay Ruangmei, local catechist, Holy Trinity Catholic Church, Satudai kamei rui laaloumei sw puni. Meic guayna dingna bam khou opening prayer tei guangna laalou ki thei, kalum lui thei meic guayna dungc keylou ta puni. Mi guayna kahaw nimei tuang ravsuai khang cross rule, Kapu, Kanac, Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Katik kahymdaihmei suaihiam zauzian kaipouc, ngamparymei ringhmei Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista nang ta kanganv makna daihna thuanc ku the. Nsei hei, ram Saint Gabriel Catholic Church, Kerimzang 1 nana, nang ruina nzianloumei tuang, nang zauzian kasing, tingkum ringc tangmei tuang kasa nai dai, kamung duan guay hei, Poubauhmei, nang khou nsinlouna, anu kaduan guay hei takei nina bam the. Hei zana Poubauhmei nang tuang nthanmei tuang suaihiam zauzian tei kage naina ntaw ni nang kathuanna huayney e, mi khou thu ntawmei tuang kamung kaduan guay khou sasuan nimei, tamei kai nimei, khatni nang tuang gaychamv kazauh zu sa pat nimei tuang kamung duan guay hei nang ruina suaihiamlou khang, mei tuang duan guay kahawmei khou rui luai satmei nganv hei nang tuang nthanmei tuang Bumaengh rui ming pum kathuic khou lwmlou ruina tina mapung phalou pulu khang, ta mansei kaguay ruina makumhlou bam ganv khou mei khang suang paap guaymei suanmei ruina Kapu, Kanac, Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou nsinlou pi tuang the, hei ram guay Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. He Khristian mei na tu huayney kha ruina bammei pui Mariam, anu khang huayney khalou, Kapu, Kanac, Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Meic guayna kabam kabam chana dungc kailou puni the. Kabam kabam chana dungc kailou puni the. Aniu tuang nzianmei Jubilee tuang committee, Mister Asingba Dangmei, Joint Secretary, kamei ruina welcome note tei guangna laloumei sw kan di o. Meic mpeyna ta gaymei zingbangc sa khou ni gaymei tingzin sa khou rina thuanc riu e. Kumna taw welcome address salou nimei hei, lat hei kumna tida kanuai kana bang ni the. Ruang lat ruina gay tu sa puni e ki mara mara English ni thay mak sini kumna kati tina thailou khang the. Rey katammei khou aniu guay ta damcloumei, ngam pri rimei Pu Ravguangc ta meic mpeyna thuanc ku khou twna kumna sa rey ni ta tuang the. La lungning khou neihla daihmei kataanv ta thuanc kuna khatni lung khou ngam pri rimei Ravguangc ta sa karu kuna chakhwang champou swmei asei Saint Gabriel Catholic Church tuang kachaek ngai daih khang guang tangclou bammei guay ta church mei khing swna meic guay ta chakhwang champouna chaengthuan riu e. Kaipouc Ravguangc rui mi tuang phuamling ta bam duangloumei, chaengzayloumei khatni katuang zauzian suaihiam sing tingkum rianmu tangmei ngaidaih mung akhat re. Nthanmei Bible, First Samuel 7:12 khou, Mizpa le Jeshanah kanei kakhou taw linglou kum, Saint Gabriel Catholic Church Gadimzaeng le Kaipouc Ravguangc kakhou ni asei hei, asei khou rui thauna tawdaih linglou the. Asei kachaek ngaidaih hei tingkum singna ta phuna ngaipui tuang ramh mak e. Tiki Ravguangc rui kin azuh azuh khou lwmmei, machwnmei khatni nzianmei taktu kumna titu guanglou, kalam gay guay ta maansei nana kakhou zanc karina tandaih talou kan the. Ringhpouc rui aniu khang tandaih talou the. Aniu adih neihla kan tu cho twna Psalm 126:3 khou hylou the. Lung niamhna phuamling lingthaumei ganv khou rui thauna asei suaihiam tingmik nganvmei lungc khou Ravguangc rui katuang phuamling ta pumtan tiilouna, thiamchanmei ganv khou khatni zaupaumei ganv khou timpatlou makna tat nchamlou the. Asei tuang Golden Jubilee ngaidaih khang guang bam gaymei Chakhwang swbiumei pang khou, thuai hianna chakhwang swlou nuhmei, Sir Ganruipou Gangmei, IRS, Deputy Director, Directorate of Revenue Intelligence, ta ding mak khou ginpi, asei tuang mung khang ginpi swlou kandiu khang salou tina, neihla neihlana sei aniu pang khou guang tang bammei ta ni, neihlamei rui padikna singkhwan riu e. Your presence among us today is a sign of encouragement and goodwill, and we are truly grateful, sir. We warmly welcome our beloved parish priest, Reverend Father Michael Hingba, and all the other former parish priests, Father Daniel, whose pastoral leadership and spiritual guidance continue to nourish our church faithful. We also extend our respectful greetings to all the other VIPs who are present here and all the religious sisters, especially Superior from a convent, and others whose lives of consecration bear witness to Christ's love and service. A special word of welcome is offered to Reverend Father Tingrong, chaplain, and his religious fellowship, whose ministry strengthens every family and deepens our community in the church. Touring catechists, former and present, local catechists, pastors, guay ta ni neihla zaeng gaymei rui padikna singkhwan riu e. Kaniw guay ni local church khou gaychamv dincna lwmmei ti mbu kuloumei guay e. Last but not the least, special invitees, church leaders, youth, Saint Gabriel Catholic Church khou rui, nam paan dih paan thu, khum sw tat kamei lu guay, khatni Khrista khou lwmloumei guay ta, Khrista khou akhatnamei chwn rui thuanc riu e. Mi tuang phuamling khang rui, tandai talouna, tarey kanmei bumaeng guay ta ni, asei ngaidai tingmik khou kaniw ta ningtow e, thuanc ku e, khatni Khrista pam khou nchu nzaekna zaengthak bam kandi o twna ni kalum e. Once again, dear guests and beloved invitees, we welcome you all most warmly to this joyous celebration. May the intercession of Saint Gabriel, the Archangel, guide us, and may God, who began this work in us, bring it to completion. To him be glory in the church and in Christ Jesus through all generations, forever and ever. Ravguangc tuang suaihiam, mi tuang phuamling ru tingthin ganv kaimei kumna kailoumei sw di o. Meic guayna ta seng thuan riu the, khatni thuanc ku the. Thuanc ku e, aniu tuang Jubilee Committee biak thangc ruina, nuhgaymei, kathu naimei latkaeng, kabah naimei, kaganv le chanamei tuang lat tei mix swna sa kailou kummei tei Ravguangc tuang suaihiam zauzian daihna phang towmei sw kandi o. Akhatni kinglou bammei nunc guay khou ni Ravguangc tuang suaihiam laatow padikmei swna lunghlaicna kaluan thaumei pumtan naimei sw kandi o. Next, we have a guest of honor speech. We are honored to have with us Shri Ganreipou Gangmei IAS, IRS, Deputy Director, Government of Manipur. Mi tuang bam khou tingna tingna aniu guay tuang Saint Gabriel Catholic Church ruina pochei khatni lat sa gaymei samei hu khou tinglou puni the, aniu guay tuang Saint Gabriel Catholic Church na chamdaloumei ta tiilou puni the. Aniu tuang church biak thangc ruina nzianmei tuang khatpat kata singthun riuloumei le kazauhna tiiloumei thei luailou kan the. Kumna tau thu Guest of Honour kakhou ruina aniu khang katiu thauloumei latkaeng Bumaengh luan khou, lung luan khou, kandih luan khou kamei ruina aniu khang kaganv laalouna aniu ta ncham chailoumei ganv tei laaloumei sw kandiu tho. Gaymei tingzin meic guayna ta. Reyliangmei khou Kaipouc Ravguangc ta daina thungc ku e. Pey dat neihla e. Sei, ai di kung kanmei, khatni gay kanmei, kamung khou nangniw rui aniu ai lui bammei khwan sini officer e twna nangniw rui kaw towloumei tei daina thungc ku e. Kaipouc Ravguangc ta thungc ku kandiu, khatni kazanc ta nthanmei sw kandiu ta salou ni pi tuang the reyliangmei khou. Kaneimei khou ruina church leaders guay, committee guay ta daina thungc ku e. Nangniw rui zianna khatni ningtowlouna meicpui bam khou gang kazauh kandiu khang, neihlamei mung tei gang kazauhlou diu khang nangniw ruina kaw towloumei khang ta daina thungc ku e. Chakhwang champou swmei Father Parish Priest ta daina thungc ku e, kamei dais khou bammei ta Father Tinglungc ta ni daina thungc ku e. Aniu kailuangc khou swna, kailuangc zik swna, Father swna bammei Father Daniel kazanc sa khou na sa khou Fathers nunc guay ta zanc sa khou ni daina thungc ku e. Sisters guay, kaniw rui dais khou bammei guay ta ni daina thungc ku e. Akaina swmei Stanley Doctor ta ni daina thungc ku e. Baihmei guay chakhwang champou swnuh lakmei guay dais khou bammei guay ta ni daina thungc ku e. Thuanc kumei ravsa hei sa gaymei khang the samei thu, speech hei ni tabui sa khou to twna thu ning kei tuang the. Office ni katina chinmei the, tabui ni chinmei the twna, tabui lat sa khou to twna ning kei tuang the ki, nangniw ruina hei gay hakmei tiilou thena e, asei thu thuanc kumei lat sa sa di kho twna ding mak khou na ning pat tuang the. Daina thungc ku e. Asei tingzin tingsik kamei ganv khou, khatni meic kai meic kai bam lungc gut gutna bam nuhmei ganv khou nangniw rui phey kalun gay kamei, lum kanmei nangniw rui tiiloumei zaeng khou daina thungc ku pi tuang the. Nangniw ramzian khatni nangniw rang chakhwang khou baanv lungc gut gutna asei hei lat samei sa kan the ta lairiangmei khou salou pi tuang the. Thungc ku chang e. Asei Jubilee twmei hei kathuk swna kathai khou titi thu thuanc kumei khatni Ravguangc ta aniu lungsi thuina kamei ta thuanc kumei tingmei khung e ta ai laalou e. Aniu English mei lat sa tei Know your roots twna sa e. Nang bangbi ta thay o twna sa e. Aniu rui thay bammei the. Thingbang hei kamaan makna saengthau daithau mak ge. Kamaan makna ling mak ge. Asei aniu Jubilee sw bammei ha, lairiangmei khou aniu pupouc khatni tatrey kamei guay, kaniw rui ningbuna ninglouna, mei church aniu lwmmei ti ha, mei Gaydimzaeng church khou, Gaydimzaeng kailuangc khou phungc gangmei ti ha aniu reyna thuanc kulou khou, kaniw rui ryanramei azuh khatni kaniw rui gaanhmei azuh ta ninglou makna, kaniw aniu lwmmei ti ha aniu khang phungc guanglou the. Kaniw tuang gift, kaniw tuang inheritance, kaniw ruina kana katow nunc khou gayriangmei puatchei tikeilou khang, tiilou khang, tiilou du khang, tiiloumei hei lwmmei thu aniu khang tiilou du the. Asei tingkum 50, Golden Jubilee, tingkum 50 tang, mei thay ti hei aniu phungcna, aniu neihlana, aniu lungcgayna, khatni aniu lungcthukna, lungcdaina lungc bam tuang the. Aniu pupouc ta thuanc kuna bam khou, chakhwang swna bam khou, khatni kaniw ta lei kamei bumaengc guay ta khang ta aniu ni, aniu ravsuai khou tiikulou kho twna meic mpeyna mei ta karian pi tuang the. Nangniw ta mpeyna thuanc kulou ni e, khatni sa karu kulou ni e. Akhang suang ganeihmei guay, tingkum tamru charukna ganvthauhmei guay, nangniw kandih ba keylou lei, khatni kandih baplou lei, khatni kandih lungclou leymei, nangniw ruina chengzaylou the. Aniu alau ti ha, mei ganv khou phungc guang tanglou the, tingkum 50 tangmei ti ha madanloumei tingkum khou aniu ta phungc guang tanglou the. Mei zaeng khou rui nangniw ta daina thuanc ku pi tuang the. Nangniw mei buang ti hei, aniu alau swmei ruina phungcna cheng hu ta gutmei ni sw di kho ta aniu alau nunc ta ni karian pi tuang the. Nangniw rui lungning dai e, nangniw rui lungning zauc hulou e. Heikum pi zaeng khou ruina, aniu alau swmei kian, aniu rui chabuan swmei kian, tat rey kamei leaders guay, chengzayloumei guay ta zaucna, aniu ni saeng luan dai thaumei luan, khatni lungning dai thaumei luan, khatni bumaengh dai thaumei luan khou, aniu ni kaluanna ta gu kho twna meic guayna ta karian pi tuang the. Asei hei ai chamcheilou khang biu mak ge. Mpeyna ni meic lungning pingmei akhat nai e. Announcer ruina chamcheilou diu khang, khatni gaymei lat share swlou diu khang twna sa patmei ta, than thiak thiakna sa kho ti ti thu aniu uza ni audience khou dungc bam e. Aniu alau khou school kuna bammei ganv khou, aniu ta ABC chamloumei uza nunc ni dungc bam e. Apou nunc ni dungc bam e, apu nunc ni dungc bam e, apui anei nunc ni dungc bam e. Nangniw ta chamlou khang khat si biu mak ge. Mpeyna lungning kadunmei lungning pat re, chamlou o, gaymei lat tiilou o ta saloumei ha. Lwmmei gayna thu sa tina khwang the, zianmei gay tina sa tina khwang the. Tiki asei thu, nangniw ta daina thuanc ku e twmei latna khang de ai salou khang. Samei thu, it is not easy to carry the faith. When times are easy, it is good to be Christians. When times are hard, the faith will be tested. Like the gold is tested in the fire. Charamei ganv khou thu aniu lwmmei chara e. Tiki aniu ryanra kei pi ganv khou, aniu ta opposition gay gang pa khou, aniu lwmmei hei aniu ta tii kalun tii chin khang lam khat re. Kachaek ruina than thiak thiakna pat khang mei buang khou lou e. Aniu lwm kian mei church phungc ganglou leymei guay, kaniw ryanramei azuh khenglouna, church tingkum 50 phungc tang neihlamei khatni gaymei lwmmei thu tei phungc tanglou the. Asei kumna phungc gang tanglou tipui zaeng khou rui kathay thay tow the. Asei aniu church khou na amu nai the. Hei hei ai thu aniu lwmmei thay khwang the ta laatow pi tuang the. Baibaihmei church guay tingkum 50, 60 church sw tangna amu latdai pat ngam makmei church ni nai bam khwan e, how ni how e. Tiki aniu church, Saint Gabriel Church thu, aniu Gadimzaengmei church thu, amu ni nai the, sister swmei ni nai the. Hei hei Ravguangc tuang suaihiam di the twmei meic pey laalou di kho twna karianpui tuang the. Ravguangc zauzian amu tiiloumei through khou ruina aniu phangmei sw kandi o twmei pey nimei the, sa karuailou nipui tuang the. Ravchap lung luan khou na nam makna, bumaengh luan khou na nam makna, aniu academic khou ni sa khou, doctor ni nai bam the, latrik chamduhmei ni nai bam the. Taw alau guay, lungning daina latrik cham bammei guay ni nai the. Hei hei kathay thay bam tuang di the twna meic pey nimei khou salou nipui tuang the. Ta kamei ganv azuh khou, aniu Ravguangc rui tiiloumei suaihiam ti ha, aniu thuanc ku khou, thuanc ku e ta Ravguangc rui suaihiam dai lin linna tiilou puni. Thuanc ku mak ge ta Ravguangc suaihiam kamei laa dat puni twmei ni aniu thay khang nai e ta aniu karianlou pi tuang the. Thuanc ku the, meic pey namei ta. Serious swmei ni gay hak bam the. Kalam kiu thu lat ni tadap dapna ni sa tina khwang the twna meic pey namei ta kakhan pi tuang the. Ai prepare swlouna gang ti khou thu gay ni tuang the, ki prepare swlou mak ni swlou mak ding khe. Lat hei kumna topic sa, sa kan tap tapna ni sa khang puang the. Karam kiu thu katiulou ni mak khe samei kiu thu, asei hei katiumei bam ni nam makpui zaeng khou ruina, asei thu neihlamei ganv de. Aniu Jubilee twmei ha, neihlamei ganv kian e. Ravguangc ta thuanc kumei ganv kian e. Aniu nowna naimei thu ni thay khwang e. First anniversary, second anniversary ta ni nai e. Gaidimzaeng Church, aniu tuang Saint Gabriel Church thu, Kaipouc Jisu tuang khampui swmei tingkum 50 tang tina, aniu asei anniversary zam vau tu sw than dat khang aniu gang tiam khwang the twna ai laalou the. Aniu alau bam kado, aniu gandai bam kado, aniu tuang church hei tingkum 50 tang the. Kaipouc tu khou aniu kaipouc the. Kaipouc nang hei akhampu di the ta laaloumei hei tingkum 50 tang tina aniu gang bam tuang the. Mei tingmik khou ti hei, kadai swna mei tingmik khou ha, aniu tuang vows, Kaipouc nang khampui swna, apum thanna, nang ta zian tan tana, lungc bam ni the twmei tingmik laalou di kho twna mpey mei ta karian pi tuang the. Aniu anniversary ngai khou aniu ni tuzang gayna, khatni neihlana, lu swanna, alamna neihla khou, Ravguangc tuang faithfulness, Ravguangc ruina aniu ta chaengzayloumei, Ravguangc ta aniu duang gang tangloumei ha, Ravguangc ta thuanc ku bam khou, khatni gang dat nimei ganv khou, Kaipouc le, nang thei rayna, khatni nang rui tiiloumei mission aniu rui piu tan tana tagut kan ni the ta aniu tagutmei sw di kho ta kani karian pi tuang the. Aniu theme rui than thiak thena salou bam e. English lat sa the, Do this in memory of me. Ai ta ningtow bam thang mei taanv taanv o twna salou bam tiam khang e. Aniu tingkum 50 hu tho Kaipouc Jisu ta aniu tuang Ravguangc di the ta laaloumei vows ti hei, 50 tangmei swna aniu vows laa dat ri kho twna aniu karian pi tuang the. Ravguangc rui diloumei kaziap guay khou, kamei tingkauh kumna khou aniu khou ni salou khwan e. Tat tho kandih kun padeih khou, aziap guay sw tho, Kapu Kanac, Kapu khatni Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou baptize swlou tho twna Kaipouc rui salou du kan e. Ai rui kakhanhmei thu hei ha aniu tuang taanv duan khwang the twna ning e. Asei 50 tangmei, khatni 60 tang nimei, 75 tang nimei, tingkum 100 tang nimei, tingkum 1000 tang nimei, ta gut nimei ganv guay khou, aniu church mei kathuic, thiammei do gandai kadu mei guaynamei, aniu lungning khou lou kho twna ai salou ni e. Jubilee swna lungning karai patmei re kazauhna, ta gut nimei ganv khou kian, Kaipouc Jisu ta zianna, khatni Kaipouc Jisu rui tiiloumei latdanv guay tei piuna, aniu Christian ramgay, aniu Christian ramzian kathuk tei khou, meic guaynamei khou, aniu kaigay kaningmei guay khou lungcdauh pana, lungcna ta gut di kho twna meic mpeyna ta karian pi tuang the. Tabui bui taanv aniu taanc bam kado, aniu lau taanvmei kado, aniu amu swmei kado, aniu catechist swmei kado, aniu puipu swmei kado, aniu doctor swmei kado, aniu gari thowmei kado, aniu alau sw bam kado, aniu ganthai bam kado, Ravguangc rui tiiloumei chaengluan kathuic khou, asei rui thauna, ta gut nimei ganv khou, Ravguangc ramgay, Ravguangc ramzian, tei khou ganv khat ganv khat ta zanna, khatni Ravguangc ramzian tia meic mpeyna khou saengdauh pat di kho twna meic mpeyna khou karian pi tuang the. Nangniw ngam puni tuang de, tingkum 50 nangniw tanna bauna, Kaipouc Jisu zam ramzian ta phungc gang the, kamei rui ni phungc ganglou tuang the. Suai makna, ta gut nimei ganv khou ni, Kaipouc ruina aniu khang suaihiamlou dat puni de twmei ta, aniu lungning louna ta gut ru kho twna meic mpeyna ta karian pi tuang the. Nangniw Jubilee ryanrana taloumei guay, khatni hall gayna kasiamhloumei guay, kamung akhat ta commemorate sw khang, nangniw chamlang swloumei guay, khatni tingsi paidun thay makna tam taloumei guay, khatni mapung pha khang pi swna, khatni ryanrana taloumei guay, nangniw ta Ravguangc suaihiamloumei sw kandiu. Aniu church, Saint Gabriel Church ni daic thau khit khinmei sw kandiu twna meic mpeyna khou salou pi tuang the. Ravguangc zauzian kaikhunc guay khou, nangniw lungthu guay khou, aniu lungthu guay khou Ravguangc rui tiiloumei sw kandiu tw ni salou pi tuang the. Aniu nac nunc guay, saengthau daic thaumei, mei church khou ruina ni daic patmei sw kandiu. Aniu pum gay zay gaymei ni mei Jubilee tang khou ruina laatowmei sw kandiu. Khat khat ta zian thaymei ni padikmei sw kandiu mei Jubilee tang khou ruina. Khatni aniu lwmmei ni thuk ku kandiu. Bible ta thaymei, Kaipouc ta thaymei church ni sw kandiu. Maansei ni padikmei, batziu ziumei church ni sw kandiu twna ni mpeyna khou salou pi tuang the. Lusuanmei khou kian, latsamei khou kian, bu hei hei kumna saengthau daic thaumei church ni sw kandiu twna mpeyna khou salou pi tuang the. Asei atuang wish thu hei ta the, meic guaynamei ta Jubilee tuang Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam laatowmei sw kandiu. Khatni neihlana asei rui athuan ngai suina ngai keymei sw kandiu ta salou ni pi tuang the, meic mpeyna ta daina tuang ku the. Chakhwang swbiu rapmei, Kanreipou Gangmei, IRS, Deputy Director, Government of India. Katini kangan makna thuan ku e, Saint Gabriel Catholic Church Jubilee Committee ruina, latkaeng akhat kakhou tithay guang khwan e, kumpui ganv khou, Pu Ravguangc rui kakhou mandaulouna, kata kachulouna, meic khin swna, nsei hei guangna ding bam tuang e. Nchumhmei katani kangan makna thuan kumei tuang e. Kamei preparation mak bam khwan e, kum sini Pu Ravguangc gaymei ruina kakhang talent gaymei tiilouna, meic guay, meic gaymei hu khou thau ding lana, gaychamv katina sini meic guayna khang dincdauhloumei ta kangan makna thuan kumei tuang the. Kumna tau thu, aniu mathangc khou takei dat puni, mathangc khou takei dat nimei luan hei. Mathangc khou dat rui good night talk from Father Tinglung Francis, STB Chaplain, Family of Faith, kamei rui laaloumei sw diu. Ai the, guanglou gamei ni kapi kaga swna, chaengzaylou bammei, kaganv tiiloumei ta thuanc ku the. Ai thu, talk tiiloumei ta lu na sin suan puni di. Pathau ding de khang sa bammei tho. Zip nimei guay ta tizip suilou tu khang di the. Zip tu zip bam puni ni. Nangniw tuang hall hei zauhmei ganv khou daihna how the. Thuan hei Khoupum Valley khou bammei guay guang puang thi de. Hei bam sina san pla e. Bam baih baihmei ni phulou. Thuan hei kadat kadaeng kasiam karuai kumna sw puni. Kumna twna, mass hei luai tu ganv thei, lamlumei tabui tabui kumna kasiam karuai puni, khui bammei puat guay ni katiam kai dat twna. Lam, kummei nai thei pla de de, lammei thei thu sw bam mak sina. Kumna, aniu tuang Archbishop hei kaganv chana guang puni. Tau program hei zu zauc bammei hei kamei tamloumei lung khou huna guang e si. Kum zaeng khou rui aniu nka la rio. Ram guayna hei chamdanna, meic gayna thauna gayna kaganv chana sinsw khang hei warning kumna sa bam tuang the, thamei thu kabam azu khou hei Bishop rui guang rey tan, guang rey tan. Maansei sin chamdan mak khou rui guang tu thin si. Kum zaeng khou rui aniu lam thayna the, khui Khoupum Parish khou guang zi mak sini, guang khwan mak sini, Father Nicholas daeng thu guang khan twna kum kei pan tuang the. Zaeng khou rui mi hei, meic gayna thayna chamdanlou twmei hei, tau hei, pin bam tuang the de. Thuan kadaw cha khang pin bam tuang the. Kumna, sa kan kumna, heikumhmei Jubilee tingkum ringu tuang aniu ngai bammei hei, tha thana hamh the, kiu tali pi ngai hamh the. Aniu maansei tingkum ringu ringctang makmei sin nai e. Kum zaeng khou rui, tingkum ringu tuang ngai towmei hei sangaymei the. Hei ta kanmei tingkum le, asei tingkum hei ram mung ram gay. Hei Jubilee swna thu aram khou rui nkham pan the thuan hei. Ai ni sei ram tan thu talian kei thu tuang de. Thang khou ni Diamond Jubilee. Archbishop ni guang dat mei the. Kumna mi hei mpeyna gayna how the. Hei zaeng khou rui, aniu heikumhmei ngai naina Jubilee raengc pat bammei hei kiu tali pui tuang hamh the, khatni tingkum siuna na guangmei tuang hamh the, saeng kanmei tuang the, tingkum ringu twmei hei saeng nganv tuang the. Ai sini tingkum rui saruk hianna lungctow bammei saeng hak the tu bam de. Heikumna aniu hei mi ganv hei gayna laatow bam tuang the. Kum tina, Jubilee, Jubilee twna ngai ngal lana, aniu ram lung, aniu ram lum, aniu ra ram kalum, aniu tuang kheiliak, aniu tuang saengtat, aniu tuang taektu taekzang, hei mi kalai mak nuh e. Mi kalai mak tei tabui khang Jubilee, tingkum ringu tuangna tabui ba naina. Hei zaeng khou rui mi tuang maansei baihmei, ravchap baihmei nunc sini sa bam tuang the. Jubilee, Jubilee tw bam tu kalai patmei howmei nai. Mi hei sa kanei dat mak khang the de. Jubilee twna hei tingkum hei san aniu ngaina, tingkum hei san tang ngaina bamlou lana, thuan daw, aniu lungmei lung ta kei datmei ganv khou tabui kalaimei nai so. Aniu latsa lu suan khou the, aniu taektu khou the, aniu chaengtat khou the, aniu kheiliak khou the. Hei mi kaguay hei kalaimei na de. Mi hei aniu pat ngam mak ge tu tei, tabui khang Jubilee ngai bam na, tabui khang tingkum ringu tang the twna kahaw bam na. Hei kalaimei twmei pat nina de. Tau thu, sangthau daithau pui zaeng khou rui na, kaganv theilayna, ram twmei hei mbu layna bampui tuang the. Aniu taw na nunc na sini zauc, aniu khang suang hei, aniu khang suang thay. Alau nunc mobile si bammei tei sin zauc, puipu kan sa. Mobile guang tei se nim thay mak, lat se daw thay mak, kum bammei se nai si. Kumna na guay hei, puan patmei sin, pui bung lung thu rui ABC 1 2 3 cham tangna pat tuang di the. Parap le sa thau rap khang na di the. Tamei thu kumna pat tuang di the. Kum thena, tau hei ntakmei zuk the, daithaumei zuk the. Kum thena aniu ni, aniu swn, aniu lungning, aniu mikzuat, aniu kheiliak kaguay hei, kaganv theilayna mbu laymei twmei hei nai nina di the. Kummei zaeng khou rui the, aniu lai cham chamna sa dana, ai tau ding bammei sin, baih baihmei taanv rit phung da ni mak khe. Kumna gaychamna dincna meic guayna ta kathiang kabaina lwmmei khou ti tangna, gaanv khatna ta sini, mei kuam ti kei mak khang twna karam bam tuang di the. Heikummei tuang sangkam khou meic guayna kaganv theilayna piu thaylou tho. Tau nei khat khat sini ai sa bam tuang e aniu. Swnu nau nimei ganv khou, tabui tabui ntinduangmei guangmei ganv khou, kalum khang rui, mei pa daeng tho, tabui tho, heikummei ta bammei aniu Catholicmei rui mi sw dat nuh mak khe. Kumna aniu baanv khou nai bam the, aniu phuamling khou nai bam the, aniu mei nai bam the. Kumna ai thu sa bam the thow kummei, mei pa daeng ta nimei, tabui tabui bam thu, chamchu ta nimei thu, tarou chaulou du lan tat thu. Samei thu, heikumna tat bammei guay nkham khou thei guang puni se. Nang theilou bam tuang the. Kum thena, katarou katarou chaulou du la thu. Nang hiang theilayna, datlou duna chaulou thu. Guang ta rap the, mbai la ding the. Mi sa bam khou nang nu nui bammei tiki, aniu ravchap khou nai ta khan, aniu khou sacrament nai ta khan, naumei khou sin thau teilou, tigayna tiring bammei tuang nai bam tiki, meic rammei daeng thu, kaikhun kaikuay thu kum ta bam nuh e na. Hei zaeng khou rui ta ai khat swna gaanv khatna tu se la ni mak ge kummei ta bammei guay tei. Hei zaeng khou rui ai sa bam khou nang nu tarou chaulou duna tarou ta bam khou, thei chaeng ta bam tuang the. Aniu khou nai bam the. Hei zaeng khou rui tau ai ding bammei tabui zaeng khou rui sa bam tuang cho di the. Naumei khou thau teilou ai ring dat tuang the. Kumna mi khou hei tanna sa bam tuang e. Kabam kabam baih baih khou ni kumna tat the, mi naumei khou thau teilou ta ring dat ra. Lat se kachu ma ram sin tu mak bammei, ai Tamenglong khou Dailuang khou sin e kummei riu the. Kummei pu khang khou pat kalumna, Paris khou Tamenglong khou hei guang ta ra tu ke thau dungna, lat sana, nap tuna bam da tho. Ya, ai kummei ram nei la khou the ya. Kamei kapanty khou thu tat kan de tiki, hei tiring ngammei tuang sacrament nai se. Aniu thu sacrament tang the. Kumla twna, aniu phuamling ni pareymei the. Bible ni Catholic Church khou rui pat tuang de, ravchap hei ni Catholic Church khou rui pat tuang de. Tau baihmei nai bammei guay ni, latpiu mak nga, aniu phuamling khou bam nga mak nga, kachak patmei nunc rui phuamling baihmei phungc guang bam tin de. Kummei zaeng khou rui aniu kalingmei phuamling khou bammei, katun khou bammei, nchumhmei khou bammei, sacrament tangna bammei phuamling khou rui thu kalung da la rui thu. Kalungmei guay thu thei ni ling the. Hei zaeng khou rui aniu mi thuk the. Hei khang rui the Jubilee nai bammei khou. Rambai khang rui am the. Aniu ramlummei tan khang. Aniu tuang sacrament nai ta khan bammei ta thay khang. Thayna thayna zin zin za za ta bam da nuh mak khe. Kumna the ai na khat khat sini sa bam nu tau Father Sister sw ta bammei guay hei. Sandui tii puni, mbaanv tuang gay mak tii puni. Cha se ganv paro baihmei cha khou ta chup ta dat tuang the. Catholic Church khou rui kalung pat kan e tei thu, baihmei bam nai da mak. Ngangloumei bam mak khe. Hei zaeng khou rui mi Jubilee lungc khou mi tuang thuk ki thay o. Aniu kailuangc khou ni retreat ni guanglou ka the. Thuan khou ni thow kummei confession ta ni ta ni tinai bam nuh de. Ta zi the nang ning thui. Aniu father guay nuan tei king nina, ndap tarina, meic ngum suna, kuanna dungc bam tuang hamh e. Thow nuan tei king ni bam nai. Satang zayna ta kan the gay ni tuang tuang de. Kumna hei nang nu ping de rui tho. Aniu father cham sini khat khat khou ndaw bam tuang thi si. Sa kadai da mak khe ke. Father cham khat khat khou ndaw mak, thow khou ndaw dana. Kaipouc khou direct ndaw tang koulou pan de. Koulou bam pan de tiki sacrament luan namei si. Kaipouc rui salou ding di cho. Mbaanv kandih khou, ai rui laaloumei tei tingkauh thunc rui laalou the. Mbaanv kandih khou ai rui mbangloumei tei tingkauh thunc ni mbang puni. Ye, kaguayna hei, amu nunc khou khatni bishop aniu tuang pope kumna nai bam the, hei guay khou kum sin kadai kadai kana taanv bam tuang the kum thena. Nangniw sacrament luan dai swna confession lam sai tei tei. Nangniw thu mi father ata thaymei pu the ke anuan sin ningtow bam e, ningtow. Khat se matat bam tuang e. Ai sa bammei tei tei, nuan damna sa samei ta aniu liau tuang the. Kam sa, nang rui taloumei ling tei sa ta luai tei pari ra bam na tu khang. Ai Arunachal bam lou, kanlay na khatni kakai tuang problem sa ra na nu the, nu the. Satan thau ta ra. Ma ravsuai suai ta thu tan du lou ra tuang. Hei tei tei la, nuan damei mei ra na nuan din si, mei rammei nuanmei na. Kum zaeng khou rui, mi ai sa bam khou tabui cho tei tei nangniw ping mak khang, raw mak khang. Nuan daw khang ping, pingmei, mei zakmei tu tingkauh ku pingmei tu. Tingkauh ku khang mei zakmei kang the. Kum zaeng khou rui nangniw mi tuang thuk e thaylou o twna the. Kumna, hei paan khou rui na thuan hei Jubilee tuang thuk liangmei, dai liangmei twmei aniu tuang Archbishop rui kaina Mass swlou puni the. Father Razur ni guang bammei guay rui ni zauclou puni. Kumna aniu mei gayna, Kaipouc Khrista rui Pu Ravguangc khou katmei khou tei aniu lei kat tuang ni si. Kum di na aniu ravsuai khou ching sa mei ai rui kaimei le nangniw rui kaimei Ravguangc ngam pari rimei kapu rui laalou khou kalum di kho, tw bam kei the. He Kaipouc Khrista rui Pu Ravguangc khou katmei tei, aniu ni lei kat pu tuang si si. Katuang katuang, kakaikhun tuang, charai swmei khatni kaikhun tuang, azu kage naimei guay tei phungc guangna kat the. Kum di the nei khat kase nai sa bam tei, Mass khou guang e tei pumtang guang rui tw bam khou sendui ta mei, intention, asei tabui tuang lam khang nei khou taw twna phungc dana guang tuang di se. Ram khat si chamdan mang, intention si phungc guang mang, mei rammei tat bam the, le tat bam tuang the tw nuhmei si. Karan karanna kakai kakaikhun khang, kage nai suimei tei, mi tuang thanmei katmei tuang Mass khou nei khou twna chamdanna guang tuang de. Senduina tanmei, hei chamdanmei twmei khou hei the. Hei zaeng khou rui, mi tuang thuk hei, gayna ta khou kumna twna, aniu tuang guest of honour nganrei puni salou kan e aniu, Zeliangrongmei kaikhwang khou, kariumei social gay liangmei twmei aniu khang Christian luzam nai the. Ai thau rei khou thu luzam ta liau tuang e de, brother suang khou lou, king ni mak tuang e. Hei khou tabui zaeng khou rui di tei, twna ganv ta patlou ra, leader guay si zip ta ngam, nowzay pak zin za. Mi zaeng khou rui tei luzam ta liaumei khou. Tiki taw zauc datmei ganv khou, aniu tuang Christian luzam khang suang gay datmei mak khe social gathering khou. Kumna taw zauc thu aniu Nagamei pang khou se zat baihmei mak e. Swan thay mak e, swan khang ni mak. Aniu khang thu gay liangmei the. Kummei zaeng khou rui Christian lu twmei hei, kaba gay hak de kathuk nai e. Kumna tana meic gayna chamna swan rap khou baanv hu ta ni, meic pum kalung ta ni, kumna tabui tabui sw rap khou, mpeyna meic gayna ta lung tithaumei, charuang gaymei tuang mpeyna nai e. Kumna zaeng khou rui sei nangniw bam mak sini nthuan thu, Jubilee hei luai tu tei social gathering night program ni nai tuang de. Jubilee timei pum ngai bam tuang e twna. Nangniw chamdan guangmei ni asan chamdan guang the. Neih khatna thu ngai dai ngailou lana zip ta ram tuang di se. Kum zaeng khou rui mi hei kalun ti gay khou, mapung ti pha khou, lulat ni sa swan sui khou, meic pum ni kalungna lamloumei ni nai puni. Heikumna tau heikummei tuang program naimei khou hei individual item tii bammei gay mak ge dui. Nang khou kandih khou mphawmei the tui ta mak gay da re. Tiki titena lu, titena lat kummei tii riu social gathering khou. Nchamna meic gayna ta da, nui pun nui, lam pun lam, swan pun swan, kum nina de. Ai zauc guangmei khou rui nai the si. Individual kaganei rui patsa patswan de kumna hei hei interest mak ni. Mi hei nai gay mak khang sa bam tuang e. Nangniw chamdai bammei tei lung ti sa kasi bam tuang mak ge tiki mi hei lung thaumei rau the. Hei gayna swanna nchamna khwan nchamna kalungmei tei ruina aniu social gay the mi aniu Nagamei tuang kheiliak de. Tabui tabui bam bai thu, neih keylou za thu, tat tu the aniu kummei nai tuangmei. Lu lat sen sa swan chamna, church khou swan bammei lu na. Hei zaeng khou rui, mi tuang Jubilee mung khou hei kamung ti pha khou. Meic gayna kariumei hei mapung ti phana khat le khat ta ti neilana, kuaklou karina, heikummei tuang neila tei aniu ndauhna the. Heikummei ganv khou ndauhmei the tabui nai ndauhna, nang da mak khe, ganv mak khe. Tingkum khou, tau Jubilee twmei hei, tingkum 50 tang the. Tau aniu nai da bam sini, tingkum 15 tang ni the. Golden twmei guang dan tuang the. Hei zaeng khou rui, mi ngai hei, ngai suina ngai khou, kalun ti gay khou, meic gayna chakhwang sw khou, kumla twna thuan ni ni, mass ganv khou, alau nunc ta ti saeng zinza, ti karo zinza, mobile ti zauc zinza, heikumna sw nuh mak e. Mi hei meic gayna cheksinna church leader guay zauclou tho, heikummei tiipat mak khang, heikummei lun tei aniu tuang Archbishop how rap pei khou, Nruangmei nunc ra ram kalum khou kum len tha ta bam puni se. Hei zaeng khou rui, kalum pi ganv khou, chariak pi ganv khou, meic gayna changkuam suina, kamung tei tin thuilouna, mi hei, mi tuang suaihiam, Jubilee tuang suaihiam twmei, meic gayna laatowmei sw khou twna, katiulou ni pi tuang the, manggay kadimei ganv khou, mphunlou twna lungsw bam ra, kaguayna nthui khang sa bam le di dui. Nangniw ta nzianmei zaeng khou rui dui, thow meic si swan nimei naina. Ganv khatna se, meipu tei ma, mi lat tei ma, kumna sa tan tan bam de sw ni mak ge. Sa bammei khou nangniw ta nzianmei zaeng khou rui de. Ai meic rammei bam thu tatna kum san tuang e, zat baihmei khou. Azat ti, azei ta nzianmei zaeng khou rui. Sa bam tuang e, mi hei, aniu pui lat sa bam timei thu, lat dammei tun se laalou re. English le Hindi tabui, foreignmei lat pakau bam tei gahak kumna ning. Aniu pui lat hei kaw liangmei the, thuk liangmei the. Mi meic gayna thuan guang nimei khang e, chamdan sui kaniw khang katiu bam tuang the. Nuh si tuang nai thei ni kuaklou pu. Meic gayna thuan ku the. Thuan ku the. Latkaeng gaymei, katiuloumei lasa, guang nimei tuang luan khang ruina gay nuh khang, aniu Christian faith akhat swna, heikumna ta ni nai, heikum sw ni nai twna aniu tuang chaplain ruina, Family of Faith tuang chaplain, aniu tuang retreat centre khou bammei kamei ruina aniu khang bumaengh luan khou, lung luan khou, kandih luan khou, aniu nthuihna lungc khou twmei tuang luan khou kariatloumei khang ta kanganv makna daina thuanc ku e. Kumna katani Ravguangc tuang siamruai swmei khou bu hei heina bumaengh padikmei Father sw bam kandiu tho. Mathangc khou kumna naina bam dat the. Mathangc khou closing hymn, Ringhmei Latlu 546. Meic guayna mei thuanc kulou khou. Meic guayna thau dingna thuanc kulou khou. prayer. Aniu piang nimei tuang ravsuai tei Mister Zaengtheilung Gangmei, Local Catechist, Saint Thomas Catholic Church, Khoupum Namgayzang kamei tei ding guang laaloumei sw kan di o. Meic gayna, zingbangc tuang welcome service luai datmei tuang duan khang, aniu ringhmei Ravguangc ta thuanc kumei le khatni chakhwang swmei le kazauhna aniu meic bam meic bam khou ruina kumna pi bum kailou khou, kummei tei ai meic guay nimei kin swna kumna piangmei tuang ravsuai tei kumna laalou puni the. Welcome service tuang duan luai datmei tuang ravsuai khang cross lun, Kapu khatni Kanac Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Thuanc ku khang biu rapmei, kati kagundaihmei, ngam pary rimei, kathup riak khatna swmei Ravguangc, Kapu khatni Kanac Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei kariumei Ravguangc, nang tuang nthanliangmei, daic liang sikmei tuang suaihiam zauzian, nang nac nunc swmei kaguayna khang, kadai swna aram Gaidinzaeng 1 Saint Gabriel Catholic Church, Phomling, kaikhunc mansei kathuicna ru khou, nang tuang suaihiam zauzian kati kaman makmei tuang suaihiam zauzian gayna tiilouna bammei khang ta kanganv makna daihna thuanc ku the. Sai tingkum ringu kachaek ngaidaih tuang khumngai hei, nang rui zay guang tangclouna aniu mansei kathuicna ru khou, nang tuang nthanliangmei kauh liang sikmei tuang suaihiam zauzian tiilouna bammei khang ta kanganv makna daihna thuanc ku the. Mantau zikmei tuang kaganv khou welcome tuang service hei kabi khou rui ntaw nganvna nang rui mi tuang duan hei suaihiam tuang duan tiswlouna bammei khang ta kanganv makna daihna thuanc kumei ndahpi tuang the. Ringhmei Ravguangc, nang hymdaihmei sw kan diu o. Ringhmei Ravguangc, mi tuang duan asei ruina luaimei ra mak ge, kummei tiki nthuan hei ni kamung kaluang daihmei aniu mpeyna kumna ta kei dat puni e. Mi tuang duan kaguayna hei ni nang baanc khou nsinlou pi tuang the. Tingmik neih bungc gaymei tiilou o. Ta kei nimei tuang duan kaguayna hei ringhmei Ravguangc, nang tuang ning bam khou swna nthuihmei tuang duan tiswlou padiu khang ni nang khou kalumna huayney e. Mi tuang kailuangc khou khatni mansei kathuicna ru khou gaylak nimei, nthuihlak nimei, simei tuang cham, gay makmei tuang cham ariu nimei azuh nai bam puni, ringhmei Ravguangc nang zanc khou ruina sw nthanlou o. Manthuan ta kei nimei tuang duan hei ni tingmik neih bungc gaymei tiilouna, suaihiam neihla zing gaymei tuang duan tiswlou padiu khang ni nang khou kaikhunc la huayney pi tuang the. Mantau mi tuang welcome tuang service hei luaina bam khwan sini aniu kaikhunc bye bye bamlou nimei tuang bam hei aniu kabam bye bye na ngalan dat puni e. Mi tuang pheykam singluan kaguayna hei ni nang rui duaklou gaklou padiu khang ni nang khou kalumna huayney pi tuang the. Ntaw mansei kathuicna ruina ringhmei Ravguangc, nang ta thuanc kuna, nang ta chakhwang swna, kalung kalung khou machutlou pi ganv khou, nang bangc pun suanmei rui mi tuang duan kaguayna hei thuanc kuna nang khou nsinlou pi tuang the. Mi ram kaguay aniu Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui, Kapu khatni Kanac Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou hymdaihmei naimei sw kan diu. Kumna ntaw ni khatni thei tau ni ntaw na bam kan diu. Nthanliangmei Jisu, Mariam khatni Joseph zanc ti hei, he Khristian kapwm ta nkhavlou bampui Mary, kang huayney nkhavlou o. Kapu khatni Kanac Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Thuanc ku the, meic guayna mata khat dungc keylou tho. Aniu welcome service program hei thu meic khou ruina luailoumei sw kan the. Kummei sw tiki aniu khang Bumaengh kaluan thau khang, aniu Jubilee tuang zauc swlou khang, aniu rui nzian diangmei, aniu nac nunc swmei, aniu tauna swmei, Sunday School nac nunc guay ruina mata khat aniu khang, kaniw khou naimei talent tei show off swlou ni twna kaganv nei guang pu e. Meic guayna mata khat kaganv tei lan chamlou khou, khatni aniu Bumaengh kaluan thau khang nac nunc guay ruina aniu hu khou patna sa swlou e thei, aniu mei tuang luan tei zaucna aniu ni kaluai khang karam khou twmei zaenghuaymei tuang the. Mister Michael, you are the instructor for your beloved brothers and sisters. You are kindly requested to come forward to the stage and kindly announce whatever it is to be performed in the present. So kindly you are requested to come here. Baanchara nunc guay ta pat kahow the. Mi niw guay hei kasu kaeng thu mak ge tiki baanchara nunc guay tuang luan khou kaniw guangmei tuang e. Aniu Jubilee tuang zauc swlou khang, Jubilee khou neihlamei mapung pha khang, Glorifying the name of Lord twmei tuang luan khou tei kaniw takei puni e. Kaniw ta organize na bammei Mister Michael katani thuanc ku e. Alau pang khou kamei rui na rihpi akhat swna chaengzayloumei khang ta thuanc kumei tuang the. Kalam akhat tithay da re. Nsei luan takei bammei tuang kasek ngaidai tingkum 50 tangmei tuang Jubilee khou hei aniu guang bam gaymei nzianmei pang khou ni guangna aniu zauc how nchamlou khang, aniu ta kandihmei ma khou phungc patlouna tinchinlou bammei Chung and Chung tuang cameraman nunc guay, kaniw ta ni thuanc ku e. Kaniw rui na aniu khang live taw hei tiina kum bammei tuang e. Meic guayna dungcna bammei guay, khatni lat sa bammei guay, kalung kari bammei guay hei aniu live khou tiina bam e samei hei meic guayna khou information hei kumna tiiloumei tuang the. Mei hei chariak thayna aniu bam khou, aniu loliak, aniu tuang kheiliak, aniu tuang kalung kaguan bammei guayna hei live khou tiina aniu zauc bammei tuang e twmei ni tithayloumei tuang the. Taw thu kaniw tei kagalaloumei sw kaniw tho. Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh eh oh. Just move those left feet, go ahead, get crazy. Anyone can do it, sing oh eh oh. Show the world you got that fire. Feel the rhythm getting louder. Show the room what you can do. Prove to them you got the moves. Hey, I don't know about you, but I feel better when I'm dancing. Yeah, yeah. Better when I'm dancing. Yeah, yeah. And we can do this together. I bet you feel better when you're dancing. Yeah, yeah. When you finally let go and you say that solo, 'cause you listen to that music, sing it oh, eh, oh, 'cause you're confident, babe, yeah, and you make your hips sway. We knew that you could do it, sing oh, eh, oh. Show the world you got that fire, fire, baby. Feel the rhythm getting louder. Show the room what you can do. Prove to them you got the moves. Hey, I don't know about you, but I feel better when I'm dancing. Yeah, yeah. Better when I'm dancing. Yeah, yeah. Oh, oh. And we can do this together. Chingbut nganvmei kai nganv pi ganv khou, duipuak kai nai samei khou sei rui tithay e. Aniu ni ntuangmei ru khou duipuak bam mak ge, kumna nkumei twn tei dui sung e, dui sungmei twn tei khouringh akhat cha pat re, mei pang khou tei maansei samei hei gayliangmei baansiam swna ningting tak gayliangmei swna Ravguangc ruina tiilou e. Kalun luina tiiloumei tuang kheiliak tei aniu ta kaluaina bam khang e twmei alau guay ruina nchilamei ta kanganv makna thuanc ku e. Sunday school alau nunc guay nangniw ni kaluan thaumei pumtan khou mbu hei hei thauna hei khang suan gay ranmei tuang performance gay gaymei tiilou di khang zaenghuaymei tuang the. Kumna tau thu mathangc khou Ntau thu Jubilee Chairman rui lat sa katina salou puni. Neila, madam, mata khat lana bam khou aniu guay napdap thina tu ta khang kaw ngang de ki la sa ro tra kum tian mi de. Nang khou silou the de, ntau aniu guay mata khat nap tu tan hi de. Ntau session thoi tho kaku bang khou aniu rui da sakhwang swmei songster khatni baibaihmei azuh guay ruina list sw puni, meic guayna sangkuamlou pu o. Mathangc guangnamei tuang program khou hei aniu tuang parish priest nunc guay, amu nunc guay, akhatni sisters nunc guay, aniu tuang catechist nunc guay kaniw nap tu makna kailuang thangc rui guangmei zaeng khou ruina kaniw mata khat break laa kan the. Kaniw khang dinner tuang kaganv tei tiilou the. Meic ganv lungc khou mathangc khou takai danimei tuang luan khou hei aniu tuang Khoupum Area Catholic Union tuang youths nunc guay ruina mei tuang program mathangc takai damei khou silou diu khang kaniw khou ntau tuang program hei ban silou the. Ntau Father nunc guay tatna bam khou information khatna tiilou ni e. Nthuan hei aniu tuang amu Dailiangmei, Archbishop of Imphal, Imphal tuang diocese lung khou Dailiangmei, Reverend Father Most Reverend Doctor Linus Nelly DD, JCD, Archbishop of Imphal kamei ruina Mass laa khang guangmei ganv khou aram Gaidimzaeng Saint Gabriel Church tuang member pang khou alau nunc guay Mass serve swlou khang kaniw khang kaganv ti e. Mei tuang kaganv khou tei kaniw participation sw suina sw khang aniu tuang Father Daniel kamei ruina zauzian kamei ruina nap tu tangna kai dapui ganv khou nangniw khang rehearsal program akhat nai e sa e. Kumna mei khou tei nangniw ni guangna kazauhlouna mei tuang rehearsal program khou tei nthuan thuina takai khang nangniw guang tanglou o, akhatni khwalou o twmei hei Father na request lou twna ta kan e. Hello. Hello. Meic guayna khou neihlamei, zaenggaymei, tingmik guang datmei tei nkhwanna nthuan tuang tingmik hei aniu Jubilee tuang Dailiangmei tuang kamung kathow nthuk liangmei aniu Pu Poubauhmei Jehova Ravguangc ruina aniu khou tiiloumei tuang suaihiam laatow khang aniu mei tuang preparation khang ruina aniu Khoupum Area Catholic Union tuang youths nunc guay lu kacham ncham thai kathai kaliangmei akhatni lu lat tei kathai kaliangmei na ram makmei lam chammei chamchumei nai ni pi zaeng khou rui sei khang sw thu meic guayna khou neihla zaenggai daihmei tingmik laatowna makmei gaymei swna nthuan tuang tingmik neihla zaenggaymei tuang kadam tei laa dat ri kho twmei manggay kadi the. Meic guayna ta thuanc ku the.